Awe manera tur djaranson nos ta duna balor na nos historia. Awe nos lo konta bo di un parti importante di nos infrastruktura ku a kontribuí na desaroyonan nobo riba nos isla. Bon bini na un otro edishon di nos Monumentonan Espero ku ta uni nos pasado i nos presente. Awe nos ta bai konta bo di un otro monumento ku balor históriko pa nos pais. E segmento aki ta unu presentá pa Aruba Investment Bank, e banko ku un kompromiso ku Aruba su futuro. Awe nos ta bai konta bo di e brug di Spaans Lagoon, un konstrukshon privá ku ningun hende por a biba pensa e balor ku e lo tin pa tantu nos infrastruktura pero tambe p'e desaroyo ekonómiko di nos pais. E brug di Spaans Lagoon te ku awendia ta forma e konekshon mas importante entre Oranjestad i San Nicolas. Te na añanan 1930, e kaminda prinsipal di Oranjestad pa San Nicolas tabata pasa via e kaminda prinsipal di Sabana Grandi i Santa Cruz. E kaminda largo aki pa San Nicolas ta keda konsiderá komo un biahe largo den e tempunan aya. Mirando ku na aña 1924 Rafinaderia Lago a establesé su mes riba Aruba i na San Nicolas, tabata boga pa un kaminda prinsipal nobo, uno di asfalt kaminda ku vehíkulonan motorisá por a yega mas lihé otro banda di nos isla. E kaminda nobo aki a keda konstruí e ora na banda pasùit di nos isla, esta, na Spaans Lagoon. Despues e tempu ei por bisa ku e brùg di Spaans Lagoon a bira te ku dia di awe e brùg mas famoso riba nos isla, kual a keda konstruí na aña 1930. Na un instante kisas bo por pensa ku e brùg aki ta uno ku a sak, pero no ta asina. E konstrukshon di e brùg ta asina debí ku e ta riba un dam i aki a perkurá pa e konstrukshon ta uno adekuá pa por yega te otro banda. Despues ku esaki tabata e kaminda prinsipal pa hopi dékada, a konstruí un brùg nobo otro banda di esun eksistente na yüli di aña 1970. Sin embargo, e brùg aki ainda ta den funkshon i kisas nos por bisa te asta un di e ikononan di nos infrastruktura. Na aña 2011, e brùg aki a haya su meresido renobashon, pa kual awe ainda pueblo henter por hasi bon uso di dje. Wèl, despues ku nos a konta bo un tiki di e historia di e brùg aki, kisas e pensamentu ta bin si bo ta di pariba di brùg òf kisas di pabou di brùg. Wèl, esaki ta berdaderamente na su lugar, komo ku e dicho aki a bin na lus di dia despues di konstrukshon di e brùg di Spaans Lagoon. E segmento aki ta uno ku a keda presentá pa Aruba Investment Bank, e banko ku un kompromiso ku Aruba su futuro. Ya ta awor bo sa si dikon na sali pariba i pabou di brug. Hopi interesante sigur. I wèl, nos ta invitá bo pa keda pendiente pa un otro edishon di nos Monumento Espil ku ta uni nos pasado ku nos presente.